Nabo Akenya ni boritwe kugwata mbaru mono mono minista wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki kiri uriti ngugi bwawe bwa ukaria na urumwe, bakiuga mworoto jwa minista uju ni gutigira kuri na ukaria bwa kung'ana nthigurune ya Kenya na mono mono kwithirwa akirwana na wagagia. Aborio ya akubi ya minista wa ukaria bwa ndeni Professor Kithure Kindiki bauritie akari ba kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya Kenya kugwatira na nkinya gutirira wira ya Professor Kithure Kindiki ira anenkeretwe i mutongoria wa mugongo, wira ya kwiga ukaria ukiri na nkinya kureta thiri ndeni ya nthiguru ya Kenya. Nashukuru sana na muendelee kuombea CS. Hii kazi anafanya ni kazi ngumu sana ya kuunganisha Wakenya. Kutembea kutoka huko Mombasa, kwenda Busia, kwenda Trans Nzoia, Kenya mzima. Hata wale wanasema wanagawanya Kenya, wajue ile kazi wanaharibu ni kazi ya CS. Batongoretue i Paul Mugambi baugite mono mono ta ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi ira niyo kaunti ya Professor Kithure Kindiki. Akari babatiri kwithirwa bari na ngwataniro, ukiri na nkinya kureta urumwe. Gutigatuike ni Tharaka Nithi ni ukwigua antu bakuragana, ni ukwigua antu bakurutha crimes, homicides. So tumpatie kazi rahisi. Ni aibu mono wi CS Interior, ukienda kwa kaunti yaku niyo ina thina tibu. Akaborio baba bariaragia kanichani ya Victory Revival Nturiri kiri gicigo mbunge kia Mara kureta nkari ya Apostle Alex Munene ura nwe murugamiri wa kanicha inu. Kira Kithure Kindiki atigire anenkanira wira na kiumia kithiru. Anaeka nguvu yake yote hapo, anaeka imani yake yote hapo, anaeka mwili wake on the line kuhakikisha usalama wa nchi uko sawa sawa. Na sisi tuko na imani na yeye, sisi tusimame na yeye kwa maombi, sisi tuhakikishe kila kuchao tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu na ambariki. Hii ni kitu ya kuongea baadaye. Tutakuwa tunaona apostle kwa barabara, tunasema, "Apostle CS amepita." Si ni kweli? Na gikeno munene arauga ibwega kiri Kithure Kindiki akiugaga kanicha gake ikauma gikathaga minista uyu wa ukaria bwa ndeni. Na pia nishukuru Mungu kwa sababu ya CS Interior, Mheshimiwa Kindiki. Mimi tu nasikia tu machozi imejaa moyo wangu. Because maisha yangu yote mimi sijawahi fikiria kama nitafika mahali kama hapa. Nimezidi kuona, nimeishi kuona watu wakipanda kwa magari wanatokea hapa. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.